Tabi bala peninga semua. Begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Yeh tabi sama lemai bala menyadi peninga semua sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai ungkup kitai lemai tu menyadi aaa tusun ke lima Ensera tiga menyadi ke belelang tu aaa bisi nanya ba aku kemaya Ensera Timang nganti skrip iya datai lagi. Lagi seri dua mindai nya nembuka skrip ke 12 tusun Ensera Timang tang diatu kitai ba Ensera Emparan dulu tiga menyadi belelang. Nyadi buju tusun empat. Keling ke madah ngagai sida tiga utai ke nyadi lalu semaya enggau bujang tuai. Enti amat sida tiga tu tadi ka nemu. Kelebih agi Raja Naga Tasik enggau Ngayang Langit Kudi ka nemu apai seduai iya. Tang kingat ke enda tau enda bebayar. Bebayar ke rega pengidup. Tu ti kena tau enda tapi seduai iya. Ooh. Huh. Ukai nyamai, ukai muntang. Laban nunda ku jaku Keling, laban ke bendar-bendar dalam atur tusun pendiau enggau pengidup mensia seduai di sigi udah parai. Haa. Nya alai semua dipadahka Keling. Endang nadai dipampul. Lama nyudah aki semua utai tu pia dek ku jaku ni maya utai tu. Lama udah uchu peda di kitai tiga nyudah tuai. Indah emparan ke dudi ari seduai empu emparan nyabur sebayan pen udah besai. Bisi uchu. Haa. Nya alai ngayang langit kudi menyadi ituk amat iya. Ituk amat iya ka nemu laban diatu iya ngasaika terimpu iya tuai entara sida tiga tu madi. Aki aku taja pen baru begulai enggau dek. Aku ngaku aku terimpu enda kala datai ke Panggau Libau. Aku enda mega baka adik aku Nyabur Sebayan, enda mega baka adik ku Raja Naga Tasik. Dudi ari seduai iya aku nemu semua utai. Ulih di madah. Nama ke batang-batang ke bendar-endar kebuah nyu beserara baka nya. Kenuai enda begulai enggau apai enggau indai kenuai. Enti amat parai enti amat mati apai enggau indai ke menduai, nama utai ke munuh. Sapa ke dulu parai. Nama kebuah pengidup aku ba Tuan Rumah Sang? Lalu nama kebuah pengidup nya para raja nega tasik ba jari di aki debai ke baruh ai? Uchu pia ku Keling nyaut ngayang langit kudi. Semadi di Panggau Libau ditu malai ku ka nyadi madah. Enti di tanah ku enggai nyadi madah laban utai tu dipampul. Kebuah nya malai nyebur sebayan ada bisi kena bebalas ke semua utai nya. Ndai buah ke dinga pending mensia indah dinga pending nyamuk kerengit pen enda tau chau. Nya meninga munyi nya dia da nyabur sebayan lu madah ngagai ini nya ngagai Kumang. Ngasuh ngeraga. Ngambi ke jaku sida makai muchuk nya tadi nadai dedinga utai. Enda dedinga burung. Sida iya aja nemu. Tusi dia makai ari pun nyentuk ke pengujung. Haa. Kati baka bala peninga? Aku nusi ditu tauka aku mechah kia. Tang pelaba aku ngambika kita enda saru. Ditu aku nusi pejalai Keling nya suba menyadi au. Haa. Nya alai, ketegal sinu sereta kasih ke ngagai bala uchu diri empu, dia Keling amat nanam tubuh diri empu menyadi duduk iya. Masang penuduk diri, mata iya nya lalu jingkau iya mega tai ke dengkah dibaku peda lalu ditetak iya pinang lalu dikunyah iya. Bisi ga tuak da sepiak tubuh ngeya kelempai dirup iya laban ke berandau enggau bujang tuai enti lalu dijengkau iya nyadi lalu dirup iya. Em meta beguchur munyi ku aku. Huh lantang endar Keling ngirup ngeya. Nyo kai enda bisa tuak nya. Nya alai sepengudah iya ke ngemasah kerekung tadi empu ngena tuak kediri ke bini iya Kumang. Nya baru iya nusi semua utai. Lama iya nyintak seput diri empu. Nyentuk ke aku bejaku didinga munyi tu enda inggar. Tusi aku maka aku bujang sempiang padi nama utai ke udah nyadi. La ke bala uchu tuan nemu ari pun pendiau enggau pengidup aku. Ari pun mimpi keterubah aku. Pia deh ku jaku. Engka kena iya ngama ngasai ke nya deh minta pemendar ari aka iya dulu madah laban diatu kedah diserayung Kumang em nyabur sebayan raja nengka tasik ngayang langit kudi enggau iya empu enggau Kumang lima iku sida dia. Tai udah dijaga Kumang magang. Nya alai ari jaku Keling tadi ada beribut ah. Lebuh maya ke beribut nya tadi dinga rejat kaki ari belakang ari tanju bilik rumah panjai. Mua ke uju bilik. Enda sengapa rejat kaki nya. Amat datai enda bula nitih ke jaku nitih ke pinta adik iya. Keling sebayan ngenatai ke diri empu Raung Nirau tauka Kemping Padi. Nya alai penatai iya nya tadi dia lalu nuduk ke diri empu. Nya alai enda ibuh sebut kitai tai ke bukai laban tuju kitai ka nemu. Nya alai Bujang Belimbing Besi lalu munyi tu iya bejaku ngepun ke cherita nya. Puchuk beketu ku iya. Enti nunda ke agih iya da sempekat enggau semaya ke nuai adi, aki kita sigi enda nyebut utai tu. Tang laban aku mega ke enggau iya ngatur semua utai tu enggai nyadi enda, enggai melakang ke pangan. Engka tu udah maya iya. Beketu ku iya. Nyadi suba lebuh maya. Apai kami duai enggau bala aya kami duai ke bukai belaya enggau aya kami apai sabit bekait. Dia deh semua dendam kepapas pengidup enda ulih dikesemaka. Dendam nyu nyerarai ngagai bala anak ngagai bala uchu. Ngagai bala ichit. Ketegal bemunsuh siku lari ke langit, siku mega kin ke ke tasik. Nya meh menyadi apai kami ke benama Ribai. Nya alai angkat da malam nya niang apai lalu bejaku enggau adi aku Keling ngasuh iya. Belelang. Lalu lebuh ke belelang dia da niang apai ngasuh aku mega sama kadang-kadang aku nukar tubuh adik aku Keling orang enda nemu. Laban aku semampai sayau ke adik aku. Tiap kali iya tusah, tiap kali iya pedera renga da menua orang. Semanjai iya ke belelang aku nyaga iya belama. Tu kebuah aku bisi enggau. Tu kebuah ba pengidup Raja Remaung aku bisi. Nya alai barang ko di madi aku nusui ke sida iya nama utai ke patut lalu aku mega ninga ni ke endur aku nyelit aku nyelit. Pia ko Kemping Padi madah ngagai Keling. Au maka an irau. Dia deh Keling menyadi iya lalu nyerita ka Kumang mega ka ninga. Laban Kumang enda kala depadah ke Keling empu sebedau duai jadi semua utai tu. Sebedau duai jadi nyu pulai Keling ke belelang baru seduai iya jadi. Ha kenya iya taun ka bebini. Nya alai uchu beketu ku iya. Mimpi aku malam nya. Aki kita bejaku munyi tu. Anak aku, Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kemba. Udah chukup meh timpuh lalu maya endur dipatut ngatur pendiau enggau pengidup diri dum. Laban endang udah. Semua utai tu diatur aku enggau bujang tuai magang memagang, bala kita udah besai magang, enda tau enda beruang bilik. Tang peminta aku sebedau di ngatur pendiau nyingkang idup berumah tangga di enda tau enda bejalai nujah tujuh menua ngena chara tujuh singkang. Perjuk pentujuh perjuk. Nya alai belelang di anak, belelang di dum ngiga pengidup. Ngambi ke dipulai ila bisi dipadah bisi dicherita ke ngagai anak telesak ngagai orang bukai mega sebedau di ngidup kediri. Nya dum utai ke ba temilah lama aku anang enda di ngemai. Laban utai ke ba temilah aku nya ooh bisa nya anak nya meh semaya kami duai aki dia kilang segala burung juku menaul tuntung. Suba lebuh ku bemunsuh enggau aya kita ribai. Pia mega aku ke enda ulih idup begulai charut penemu enggau aya kita Apai Sabit Bekait. Nya ngasuh aku enda alah bunuh lalu nya mega ngenggam aku utai ke dalam temilah aku. Nya alai leka nya, leka bisa nya anak. Bisi maya leka nya ulih mali diri empu nyadi pengidup. Pemintar lalu pemandai di anak ngena nya bejalai ngagai menua orang. Ngambi ke ila di beberita di benama lalu duku aku bai dum. Bai meh ilang pesaka tuai. Ditu aku enggai enda madah ke dei. Ilang nya meh ilang bilik tuai kitai agih enggai aku. Tang enti udah temu keduku diri empu, ilang nya anang naruh ke ungkup diri deh dom ampit ke ngagai aka dei ngambi ke seduai aka dei enda beserara belama-lama. Taja aka di disepiak menua di Panggau Sebayan, tang besi nya tetap di Panggau Libau laban nya enggi iya. Nya meh ilang pesaka tuai ungkup iya. Buji iya enda empu rumah, buji iya enda empu tanah, buji enda empu menua, tang ilang pesaka tuai suwa ke ila sepengudah di belelang ila. Kingat ke jaku aku. Nya alai bala uchu. Nya alai ilang pesaka tuai enda diibun aku. Laban lanting pendiau enggau pengidup ukai ilang ari apai. Tang lanting ke ditinggalka apai aku nyadi tuai di Panggau Libau. Aku ngempu tanah, ngempu menua, ngempu rayat. Nya alai ilang nya besi. Ke agi dikena aku bemadik kaka aku ke parai lulus ke peda kita diatu. Nya kebuah aku enda beserara enggau iya. Taja pa baya nya enda nganjung pendam, tang baya nya ngasuh kami duai selalu idup begulai belama. Lalu diatu duku nya udah desua kaka ngagai Junau semalau lemai. Kedempu diatu nya meh ilang pesaka tuai. Lalu aku bulih duku aku empu. Ke dikambuh ari besi kuning. Lalu duku nya suba dikambuh enggau penyayau ati. Dikambuh aku begulai enggau Raja Langit. Dikambuh aku begulai enggau aka ku Kemping Padi. Dikambuh aku begulai enggau Raja Kambuh. Semua utai tu nyadi enda dipeda kitai magang anak dulu agi semua utai tu. Lalu maya tu suba utai tu dipeda menyadi aku Bunsu Mayas. Laban Bunsu Mayas ke seruran merati ke singkang pejalai aku lebuh aku belelang, iya ke nulung anak aku Uncha. Lalu sepiak ari duku ilang aku nya suba kena ngaga ilang nerabang kumbai ke deka ngau ke pagi datai pagi, deka ngau ke lemai datai lemai. Nya iya. Kingat ke jaku aku. Sepiak ari duku aku ilang ke mesai daun lalang. Nya digaga ari besi kuning. Kebuah nya mebulu Bunsu Mayas dipeda kita bekenya laban dediang tenggau mata panas ari besi kuning. Nya alai dom uchu. Sepengudah aku ngambuh duku nya suba dia deh aka aku bisi mega tuju dalam ati. Di empu meh nusui aka laban aku lagi aku nyambung baru pejalai keterubah aku betemu enggau apai sida iya ba pun pejalai. Di nusi nama kebuah emparan nyebur sebayan. Pia deku Keling madah ngagai Kepih Padi. Nya. Huh. Besangkut paut ga utai tu. Nih. Sigi nemu kita menyadi kita ke ninga ari pun sera. Nemu kita. Danyi Panggau Libau ke enda rumbau tu. Semaya seduai menyadi enggau apai sida iya. Ngoning apai. Hmm, Jemuring Gading Gila Gundi Sepit Api. Hmm, Chang Chelawang Apai Keling. Nya alai. Lebuh maya kempit padi ke ninga Keling, dia iya mega lalu bejaku nusi semua utai lalu mening mua mata nyabur sebayan. Lalu ditempap iya tandan bau emparan nyabur sebayan ke enda bemunyi ari tadi nadai serdah bejaku nadai nyelit nadai nyelepak. Engka emparan ngasai ke diatu iya salah dalam pengidup. Iya salah amat laban iya nyelepak nyelit pengidup entara dua-dua iku nyin ke ngasuh diatu pengidup bepusin baka nya. Enti iya nadai, tentu seduai menyadi nyin enda pedis. Parai-parai meh, mati-mati meh enda ibuh ngaga siku agi. Tu nyu bejantil magang nyu berapa iku ke nunda gamal seduai dua nya, ke nya ku iya dalam ati. Tang menda mukai-mukai, keping padi Bujang Melima Besi lalu bejaku munyi tu ngagai Emparan nya baru sebayan kelebih agi ngagai sida tiga nya mega. Tu ku cherita ari sepiak Kemping Padi. Uchu, nyuka ambis pejalai aki kita belelang maya nya. Enda mukai-mukai dia dah anak mit ke debai aki di Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Siku keretaban ke baruh ai lalu siku da suah iya pechah debai. Tuai rumah Tuai Rumah Sang orang ari Emperan Tuchum Bukit Rawan tang nadai ditemu berita. Pia mega di Dom Emparan Raja Naga Tasik di nadai temu berita laban di anyut. Adi aku Keling enggai ngemai di ke Panggau Libau neresa menua enggai ke ulih dititih ke bala munsuh. Nya alai ditinggalka. Tang melebuh ini seduai deka ngambi dia dedi anyut lalu nadai dipeda agi. Ari nya semua utai lalu nyadi lalu Keling madah ngagai aku, aki kita minta saup minta tulung. Nya alai penyarut majak nyadi. Enda mukai-mukai Raja Remaung dia dia ngumpan pengidup mensia. Iya ngumpan aki anak aku, aki Junau Semalau Lemai enggau ini iya, iya nya Empena enggau Rantai. Ngumpang ngena gerunung. Gerunung ditemu seduai iya lalu dipasuk ke ba kaki bini aku ke benama Runai. Agih aku enda buya anak mensia. Tang laban aku kasih ke Runai udah buya ditaju ngena gerunung Raja Remaung. Nya alai aku ngumpan Runai diasuh aku makai. Nya mebuh ridan. Sepiak dan tubuh di sebayan lalu sepiak igi tubuh ngagai menua mensia. Aku minta pemendar ari bini aku Kumang Sebayan ngatur bekenya sinu ke sida iya enggai ke iya. Pulai ngagai pekara ke enda manah laban Raja Remaung mega udah diatur Apai Sabit Bekait bemunsuh enggau bala peturun apai aku bemunsuh enggau kami duai menyadi. Tu kebuah. Aku lalu nyingkangka pengidup aku tama ba pengidup mensia ke benama Runai lalu beranak. Ngadaka anak aku ke benama Junau semalau lemai. Enti pagi rindang iya begulai enggau indai iya, tang enti lemai iya segi nyabak ngiga apai ketegal ngiga aku. Pengidup seduai iya dengkah aku di lubang batu ngambi ke iya enda ditemu Raja Remaung, enda ditemu Apai Sabit Bekait, enda mega ditemu semua orang ke patut enda nemu. Aku lalu madah ke ngagai Junau semalau lemai, anang sekali-kali tama nengah jalai kiba laban enti tama nengah jalai kiba nya bejalai pemati. Tang enda mukai-mukai dalam pendiau enggau pengidup tu. Di uchu aku emparan nya bur sebayan. Di tama ba jalai kiba endang udah dipadah nya jalai pemati. Jalai sumpah. Tang ti enda ketegal nya uchu dek enda tetemuka Bujang Langai Tingang di enda tetemuka pengidup ngayang langit kudi lalu sida iya tetap enda ulih pulai baru ke menua mensia nadai sumpah entang nya utai tu enda charut beketu. Taku enda nyalah ke dik dom laban dik ka nyadi mensia laban dik ka nemu semua utai. Enti dik suba uchu enda nyadi mensia enda utai tu nyadi. Tang laban dik pengeras ati dik ka nyadi mensia tu ke ngasuh semua utai nyadi lalu nuan ka nemu semua utai. Nya alai utai tu nyadi. Anang nyalahka aku, Chuk. Laban aku udah madah ngagai apai di enggau di empu. Anang jalai kiba laban jalai kiba nya bejalai pemati nuju Panggau Sebayan, Panggau Begitang, menua aku. Nya alai ketegal ke bemunsuh enggau Raja Remaung dikena nganjung gerunung pesaka tuai. Gerunung sumpah nya sumpah taju Raja Remaung dia dah aku berandau enggau apai. Kami deh sebayan. Lalu ngangauka Keling lalu minta tulung Raja Nirap. Lalu milih kerak besai ari menua sebayan. Lalu nya meh kebuah ngena penyayau ngena pengasih penyinu ngena darah nitik ka semua utai nya lalu ngaga nyabur sebayan kena tau duti ngasuh danjan ke ba tubuh di diatu uchu. Lalu nyabur nya disemaya ke Raja Niram Raja Sebayan. Iya enda tau enda besarung, iya enda tau enda betubuh, laban iya enda disarung ke ba kayu, enda digaga ba utai bukai. Ari nya merunding ke ngasuh adi aku tauka ipar aku, Kumang ari menua Panggau Libau enggau Lulong mega ari menua Panggau Libau lalu ngaga emparan nyabur sebayan. Ari tanah kuning menua Panggau Libau nyadi ke sarung nyabur sebayan nyentuk ke diatu. Nya alai Raja Niram lalu besemaya nyumpah duku nya uchu nyabur nya semina ba tubuh di aja ba peturun di ke bedarah di. Laban di suba kala nitik ngagai ngian darah di nya, nya alai ngian mega kala endur nyabur sebayan. Laban enti mega kala nitik ke ngagai ansi, nya alai ansi mega kala megai nyebur sebayan. Laban enti mega udah besemaya ngena darah seduai di Emparan Raja Nega Tasik, nya alai Emparan Raja Nega Tasik ulih tama tubuh dei. Laban darah dei nya derampit darah aku, darah Keling enggau Ngayang Langit Kudi mega sama uli. Nya cherita. Yau Chou. Enda sengapa tempa duku nya. Semua sida iya menyadi enda pesap mata. Dalam iya nemu asai ke enda nemu. Nya iya diatu ke segala nyata nyengendar nyengenda utai disebut Keling enggau Kepih Padi dalam raga Kumang. Nadai didinga orang. Sida tiga menyadi aja nemu. Laban paran nyebut sebayan diatu ke nyadi mensia dia iya ngasai ke diri empu amat patut mati tu tu ka amat nyadi mensia laban ka amat nemu utai. Nya meh ngasai ke salah uji iya anang nyadi mensia. Enda iya ngasai ke beketu. Nya alai udah ngaku adi udah dipadah ka aku lagi utai ke bukai ke enti sida tiga agi bisi nanya aku. Nuan menusi ba pun pejalai di betemu enggau apai seduai iya. Nama kebuah sida iya beserara? Bekeni ko tapi pengidup, bekeni gamal apai ni. Apai seduai iya. Pia deh ku jaku. Nya alai Keling menyadi iya lalu engkadah ngagai temilah siti. Nyadi temilah nya tadi endang dekait ke ba tanduk rusa. Uchu palik ngagai temilah nyin kena kala diengkas ka aku. Nya bekau jari apai, ukai jari aku. Apai ngengkah dia ukai aku enda kala kebukai tang semina sekali aja udah dikerebak ka aku lalu aku ngambi batu nya. Lalu batu nya nadai agi ba aku diatu. Nya alai Dum. Agi mah pia ku Keling menyadi iya nyintak seput. Nya alai aku ngeleka kita menyadi. Nyudah panjai asai ni. Ti kitai ka nemu anang ninggal ngeleka ke tu menyadi. Reti nya tadi tu mensera pun ka amat amat pun ke bendar. Danji Panggau Libau sigi enda rumbau peda kita pemayuh beribu tusun. Pekara ke enam taun ke udah lalu, diatu baru tusun keterubah bepusin baka dunya menyadi, baka ruda. Haa nya iya Keling nusui. Nama utai ke dah nyadi sebedau ada sa emparan nyebur sebayan. Sebedau semua utai nyadi lalu nama kebuah danji Panggau Libau sigi enda rumbau ba Vol dua ke mayuh reti pendiau enggau pengidup. Nya alai, nganti kitai nyambung enggau tu, mupuk aku nama utai ka dipadah Keling ari nya. Mupuk aku.